Croeso chi yma I wasanaeth bore Sul a'n Eglwys Efengledd y Mangor yma yng Capel y Ffynnon. Ble bynnag ydych chi yn gwylio ac yn gwrando arno ni, wel, da ni'n falch o gael eich cwmni chi, gobeithio byddwch chi'n profi bendith yr arglwydd wrth I ni gyd addoli. Mae'n amser dyrus yn y wlad ac eto, mae'n dda bod ni'n oedi a chymryd amser I addoli Duw, I weld os oes gan Duw rhywbeth I ddeud wrtho ni. Mi ddechreuwn ni efo gair o weddi. Arglwydd, fe wnes I ddweud wrth y wraig yn ewrth Ffynnon Jacob. Bydd pawb synyfed o'r dŵr hwn yn profi sychyd eto, ond pwy bynnag synyfed o'r dŵr a roddaf fi iddo, ni bydd arno sychyd byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynnon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio I fywyd tregwyddol. Bydd y mynem ni dyfodi o ddewntad yn dyfrhau ni y bore yma. Bo ni'n profi o'r gras sydd yn yr argyfeddysu Grist ac wrth I ni addoli yn bod ni'n llawnhau yn I gariad a'i drigaredd. Felly rho gymorth ysbryd glân I bob un ohono ni a fe rown unna'r clod I gyd I dy enw di. Amen. Mi ganon ni emyn efo yn gilydd. Un o hoff emynau Cymru, ddeud y gwir, sy'n troi'n sylw ni at yr enw mwyaf erioed a glywyd sôn. O nefol addfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd, dy ddawn a'th ras a'th gariad dryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Gadewch chi ni wrando ar delyth yn darllen o Ai a Duw. Mae darlleniad yn dod o benod gyntaf o Efengyl Luc, lle mae yr angel Gabriel yn dod at Mair I sôn wrthi bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod. Luc penod 1, adnodau 26 I 45. Yn y chweched mis, Anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at wyrif oedd wedi dyweddio I ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyrif. Aeth yr angel ati a dweud,
Henffych well tydi, yr un yr hoddodd Dyw ei ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid y gofni mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Dyw, ac wele, byddai'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwi'r ef. Rhydd yr arglwydd Dyw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Ac atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwyr y plentyn y gynhedlu'r yn sanctaidd, mab Dyw, ac wele, mae Elisabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r chweched mis i'r hon a elwyr yn ddiffrwyth. Oherwydd, ni bydd dim yn amhosibl gyda Dyw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Ar hynny, cychwynodd Mair ac aeth ar frys i'r mynyddir i un o drefi Juda. Aeth hi di Zacharias a chyfarch Elisabeth. Pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroth a llanwyd Elisabeth ar ysbryd glân. A llefodd â llais uchel, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Sut y daeth hyn i'm rhan? Fod mam yr arglwydd yn dod ataf. Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o'r ofoledd. Gwyn ei byd yr hon a gredodd y cyflawnid yr hyn a lefarwyd wrthi gan yr arglwydd. Wel, mae'n braf eich gweld chi'r plant eto. Gobeithio bod chi'n dal i fwynhau y tywydd braf da ni'n gael yr wythnosau yma. Ydych chi weithiau yn teimlo chydig bach yn ofnus neu'n bryderus? Chydig bach yn ansicr? Mae yna bethau sydd yn digwydd weithiau neu rhyw brofiadau da ni'n gael lle da ni'n mynd siŵr. Ydy pethau'n iawn y diwrnod cyntaf yn yr ysgol? Da ni ddim yn siŵr sut fydd pethau. Neu weithiau os da ni'n gorau mynd i'r ysbyty, da ni ddim yn siŵr ydy pethau'n iawn. A dyddi yma, da ni'n clywed, mae lot o bobl yn eitha ofnus oherwydd yr afiechyd sydd yn gwmpas y lle. Ond mae'r Beibl yn deitho ni pan da ni'n trystio Dyw, gallwn ni fod yn siŵr fod o yn mynd i ofalu amdano ni. Ond na gymeriad yn yr Hen Testament, Joshua oedd ei enw fo. Mi oedd o yn trio arwain pobl Israel i fewn i wlad yr addewid. Ac oedd o ddim yn siŵr beth oedd o'i flaen, ond dyma Dyw'n dod a deud wrtho fo, paid ag ofni. Ac yn Joshua penod 1, adnod 9, mae'n deud fel yma, dwi'n darllen o Beibl.net. Dwi'n deud eto, bydd yn gryf a dewr, paid ag bod ofn, na ffanicio, dwi, yr arglwydd y Dduw, yn mynd i fod gyda ti bob cam o'r ffordd. Dwi'n mynd i fod gyda ti bob cam o'r ffordd. Dyna chi addewid rhyfedd, ond mae'n addewid gret, bod Dduw naddo bod yfo ni bob amser wrth i ni drystio yn ddo fo. Rwy'n mynd gynnon ni ffrindiau yn Aberystwyth sydd wedi rhoi yr adnod yna ar gân i ni. Felly, da ni'n mynd i gwylio nhw, a falle wedyn geith dad a mam ffeindio hwn ar YouTube, a gefalle yn y clwb nos Wener neu yn yr ysgol Sul, Sul nesaf, gallwch chi ddysgu y gân yma, Joshua 1, adnod 9. Joshua 1, adnod 9. Bydd yn gryf a dew, a'i fod y gof na ffoi ni. Bydd yn gryf a dew, a'i fod y gof na ffoi ni.
Gadewch i ni weddio. Y nefoes sydd yn datgan gogoniad Dyw a'r ffurfafen y mynegi gwaith ei ddwylo ef. A'r glwyddyn Dyw dros yr wythnosau diwethaf yma, rydyn ni wedi gweld dogoniad un sicr yn y greadigaeth. Mae'r hael wedi bod yn llywyrchu yn ystod y dydd. Mae'r lleuad wedi bod yn ddisglair yn y nos. A'r ser a'r awyr las a'r tywydd braf i gyd yn yn atgoffa ni o ogoniad dy greadigaeth di. Ond o arglwydd, os dim byd yn dangos dy ogoniad di yn fwy na'r hyn yr wyt ti wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni mor ddiolchgar fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'n byd er yn mwyn ni. Da ni mor ddiolchgar fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod nid er mwyn i ni i wasanaethu fo'n gyntaf, ond iddo fo'n gwasanaethu ni a rhoi ei enaid yn brydwerth dros lawer. Ac felly wrth i ni ddod ger dy fron di bore yma, da ni'n diolch i ti yn bod ni'n cael dod fel y gyrydden ni yn agored. Wyt ti'n gwybod am yn beia ni, ti'n gwybod am y ffyrdd da ni wedi crwydroddi wrth i ti. Wyt ti'n gwybod am yr holl anghenion o ddewn tad sydd yn bywyd ni. Ac eto wyt ti'n caru ni ac yn gwahodd ni eto bore yma i roi'n ffydd yno ti. Helpa ni o arglwydd i ymddiried yno ti. Maddau ni'n beie, oherwydd mae pob un ohono ni wedi crwydro. A helpa ni eto i ystyried sut fedrwn ni dy garu di yn well. Da ni cyflwyno ti'r byd yn ei angen yn cofio eto ddewn tad am yr holl rai sydd yn gweithio dyddiau yma i leddfu, gofid a phoenau y cleifion. Da ni'n cyflwyno i ti o ddewn tad yr holl yfalwyr, yr holl weithwyr yn y gwasanaeth iechyd, yr holl y rai yn y wlad sydd yn ceisio cadw pethau i fynd trwy gario cyffuriau i'r ysbytau trwy ofalu am eraill. A da ni'n gofyn o ddewn tad yn arbennig ar i ti gofio rhai sydd yn dioddau af iechyd a gwylio dros nhw. Ond o arglwydd hefyd, wrth i ni ddod ger dy fron di, da ni ddim jyst am i ti ofalu am bobl. Da ni o dad am i ti lefaru wrth bobl. Felly da ni'n deud bore yma o'r newydd, o llefara, addfwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy'n i mewn dangnefedd ac sydd o'n feidrol rin. A dyna ddyn eisiau i glywed bore yma. Nid geiriau rhyw bregethwr, ond dy eiriau di. Nid llais sydd yn cyrraedd yn clustiau, ond yr ysbryd yn cyrraedd yn calonau. Felly trwy'r ysbryd glân o argydd yn Dyw, glosio ato ni, a gad ein unau felly rhyfeddu at y drigaredd a thras. A da ni'n gweddio hyn i gyd trwy Iesu Grist, na harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, mi ganon ni emyn arall efo'n gilydd. Emyn sy'n yn atgoffa ni mor deilwng yw Iesu, teilwng yw yr oen, mor deilwng yw Iesu o'n mawl, am iddo farw drosto ni ar y groes. Diolch am y groes, Ior. Diolch am y pris a delais di.
Cariais dim hechodau li, angharu i, rhyfeddol yw dy ras. Diolch am y groes i'r, diolch am y pris a delais di, cariais dim hechodau li. Mae'n caru i, rhyfeddol yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwyl o bryw. Yn dy waith fe olchais di, cofleidais di, a ffaneuon ti a'r ddras. Teimlwch i yw'r oed, ar y iwr seddi. Digon yw'r coron o'n di, a'r holl coron a'n tri. Derch o beth i fi, Iesu gwir fan di, a dwi dyn efo'i ddaeth i'r gros. Teilwn i'r oed, teilwn i'r oed. Diolch am y pris a delais di, cariais di brechod yn mi, a'n cari i, cyfeddol i'w dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwyl o bryw, yn dy waith e olchais di, cofleidais di, a ffaneuon ti. Teimlwn i yw'r oed, ar ei o'r seddri. Bydd i golwg coron o'n di, a'r holl coron a'i tri. Derch o beth i fi, Iesu gwir fan di. Yn gynharach, mi ddaru delyth ddarllen i ni hanes yr angel yn dod yn sôn am enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. A dwi eisiau i ni feddwl am un gair yn arbennig yn y darn yna. Rhag bod chi'n meddwl mod i'n drysu, neu bod chi wedi cysgu am fisoedd yn y lockdown a bod Nadolig wedi cyrraedd yn barod, be dwi eisiau trio wneud mewn gwirionedd ydy edrych dros yr wythnosau nesaf a rai cymeriadau ddaru gyfarfod yr arglwydd Iesu Grist. A hynny'n effeithio ar eu bywydau nhw mewn ffordd arbennig. Y rheswm dros wneud hyn ydy mae hanfod Cristnogaeth ydy perthynas. Perthynas efo yr arglwydd Iesu Grist. Nid jyst set o reolau i'w dilyn ydy'r ffydd, neu ryw egwyddorion ar gyfer arwain yn bywydau. Tynwch chi Iesu Grist allan o'r ffydd, a does gynnwch chi ddim byd ar ôl. Cyfarfod yr arglwydd Iesu Grist ydy'r hyn sydd yn sylfaen i bob dim dyn ni yn ei wneud. Galwad i gredu yn ddo fo fel un sydd wedi mynd drosto ni i'r groes i farwn yn lle ni ac atgyfodi y trydydd dydd. Ac felly, wrth i ni feddwl am sut fedrwn ni gyfarfod yr arglwydd, be well na edrych ar bobl ddaru ei gyfarfod o pan oedd o yma ar y ddaear. A ble gwell i ddechrau mewn gwirionedd nag efo'r cyntaf ddaru o gyfarfod pan oedd o yma ar y ddaear, sef mair i fam o. A felly dyma droi at hanes y geni. Wyddwn ni ddim ryw lawer iawn am mair, mwy na'i bod yn ferch ifanc yn ei harddegau canol efallai, yn byw mewn pentre digon tlawd a dyn oed yn ardal Galilea, pentre o'r enw Nazareth. Ac fel pob merch ifanc arall, mi oedd ganddi obeithion am ei bywyd,
Oedd ganddi gynlluniau, pethau oedd hi'n edrych ymlaen atyn nhw, ac efallai pethau roedd hi yn ei hofni. Ond da ni'n clywed bod hi wedi dewyddio efo rhyw sair lleol o'r enw Joseph. Da ni mor gyfarwydd ar hanes yn dydyn ni. Ond wedyn, wrth gwrs, da ni'n gwybod fe ddigwyddodd rhywbeth nath newid i hanes hi a hanes y byd wrth i'r angel Gabriel ddod ati. Y peth cyntaf dwi eisiau ni feddwl amdano fo bore yma ydy bod Mair wedi dod i weld fod Duw yn symud yn ei bywyd hi. Dyma'r man lle da ni'n gorfod dechrau. I lawer o bobl mae sôn am Duw yn rhywbeth chydig bach yn afreal. Wyddon ni ddim beth oedd syniad Mair am Duw cyn iddi ddod ar ei thraws. Mae'n siŵr ei bod hi'n credu bod Duw yn bod. Mi fyddai wedi magu yn ei ddewis dda ac wedi clywed yr hanesion i gyd am Duw yn creu'r byd, yn creu dyn, yn barnu a niwioldeb y byd adeg Noa trwy anfon Duw, yn galw Abraham, byddai gwybod am hanes Joseph a'i frodyr, a Moses yn arwain y genedl allan o wlad yr Aifda trwy'r anialwch a Joshua yn ei harwain nhw fewn i wlad yr addewid. Byddai'n gwybod yr holl hanesion. Dafydd yn wynebu Goliath yna'n cael ei alw fod yn fugail i fod yn frenin yn Israel. Byddai wedi dysgu'r cyfan yn y synagog a gan i mham i hynna'n dwi'n siŵr. Byddai wedi clywed am Duw a'i addewidion i addewidion rhyfeddol i bobl Israel. A mi fyddai wedi cael ei hyfforddi i obeithio yn yr addewid o Fesia'n dod rhyw ddydd byddai'n gwaredu i bobl. Oedd ganddi rhyw fath o ffydd yn dod ac eto. Tybed pa mor real oedd o. Oherwydd un peth i gwybod am Duw a hyd yn oed credu i fod yn bod. Ond peth arall ydy sylweddoli fod y Duw yma efo'i fus arno ni. Fod yn symud yn bywyd ni. Sylweddoli fod Duw yn real ac yn fyw. Ac isio yn lliwio ni, isio yn harwain ni, isio gweithio yn bywyd ni o ddydd i ddydd. Wel, dyma Mair yn sydyn yn dod i sylweddoli bod rhywbeth mawr yn digwydd. Daeth angel ati, yr angel Gabriel, a dweud, henffych well, tydi yr hyn y rhoddodd Duw ei ffafr iddi, a mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan eiriau, a cheisio ddirnad pa fath gyfarchiad allai hwn fod. Pan welwch chi angel yn siarad efo chi, wel, da chi'n siŵr o gael eich cythryblu yn eich cynhyrfyn, ydych chi? Mi fyddwch chi'n siŵr o gael eich perswadio fod rhywbeth yn digwydd. Byddai rhai efallai yn deud, wel, Mair, ti di mynd yn wirion yng ngwres y dydd. Ond oedd hi'n gwybod fod na reality yn y cyfarfyddiad yma. Nid drysu oedd hi, ond oedd y Duw byw ar waith ac wedi dod ati hi o bawb. Wedi dod ati fel doth o adrai o saint yr Hen Testament a thrwy ei angel yn deud, Mair, fi sy'n bu ati a dwi am weithio yn dy fywyd. Yn sydyn, nid syniad oedd Duw. Nid stori ysgol syl oedd holl hanes yr Hen Testament. Ac nid Duw pell yn y nefoedd oedd hwn. Nid Duw nad oedd yn cymryd sylw o fywydau bach di nod mewn pentre bach ar gyrion yr ymerodraeth Rufeinig oedd y Duw yma. Rwan, nid pawb sy'n cael angel yn dod atyn nhw perswadio bod o yn fyw ac yn real. I ddweud i gwir, gobryn bydd unrhyw un ohono ni wedi gweld angel. Weithiau, da ni'n meddwl byddai'n haws credu nhw tasa ni yn gweld angel, neu gweld rhyw wyrth byddai hynny yn golygu bod ni'n gallu credu ynddo fo yn well. Ond dwi'n credu bod hanes Thomas yr amheuwr yn dangos ydy ddim cweit mor syml â hynny. Oherwydd, nid trwy ymddangos yma Duw, fel mewn rhyw ffurf gorfforol, yma Duw yn torri mewn i fywydau rhan fwyaf ohono ni.
yn gwneud ni'n ymwybodol ohono fo. Ond mae yna degen yn bywydau pan dawn ni wyneb yn wyneb ar reality. Fod yna fwy i fywyd na'r hyn rydyn ni'n ei weld efo'n llygaid. Fod yna fwy i fywyd na'r byd materol. Efallai fod nawr ar y cad, mae yn Nazareth, ydych chi'n gweld, y das Dyw o hyd i Maer. Pentre bach tawel. Yn hytrach na mewn canolfan brysur fel Jerusalem neu Rhufain canolfan yr Ymerodraeth Rufeinig. Un peth sydd wedi cael ei ddeud am yn hoes ni, dro ar ôl tro ydi fod hi'n hoes brysur. Mae pob munud yn cael ei lenwi gyda gwaith neu diddanwch. Does dim amser i feddwl am Dduw, oherwydd mae cymaint o bethau eraill i lenwi'n bryd, cymaint o raglenni teledu i ddalfynu efo nhw, cymaint o gemau newydd ar y cyfrifiaduron i'r plant gael ditrio nhw allan, cymaint o ser a celebrities i gael clywed i hanes. Ond tybed rwan, ydy'r amser yma mae Dduw wedi rhoi i ni yr adeg pryd mae pobl wedi caethiwio i'w cartrefi a cymaint o'n bywyd ni wedi dod i stop, ydy'r amser yma yn amser lle mae Dduw yn deud arhoswch funud. O ganol eich prysurdeb, cymerwch amser i ystyried. Ydy Dduw'n galw ar yn hôl ni y pryd yma. Oherwydd efallai mae dyma'r cyfle cyntaf i rhai ohono ni'n cael ers blynyddoedd i oedi. Ac yn y tywelwch hwnnw, i weld os oes yna un yn galw arnoch chi i'w ddilyn. Mewn oes yn ofn i distawrwydd, ydy'r distawrwydd presennol yn caniatau ni glywed llais y goruchaf. Achos dyna beth i gwyddodd i Maer yn hawelwch pentred i nod Nazareth. Dyma'i'n dod i weld fod Dduw yn real a'i fod o'n symud yn ei bywyd hi. Yr ail beth dwi eisiau i chi feddwl amdano fo ydy fod Maer wedi sylweddoli fod Dduw yn dda. Pan ddoth yr angel ati, doedd Maer ddim yn siŵr beth oedd yn digwydd. Cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau. Oedd hi wedi cynhyrfu, oedd hi'n ofnus, oedd hi'n bryderus. A dyna mewn gwirionedd, welwch chi yn y Beibl, bron bob tro mae yna angel yn ymddangos, mae pobl yn ofni. Bob tro mae Dduw yn dod yn agos, mae pobl fel sy'n cael dychryn. Mae nhw'n cael braw. Pan mae'n bywyd ni yn dwylo ni'n hunain, mae'n naturiol teimlo rhyw ansicrwydd os bydd rhywun neu rhywbeth yn ymyryd yn y bywyd hwnnw. Ac yn sicr o Dduw yn ymyryd rwan y mywyd Maer. Roedd gan Gabriel neges oedd yn mynd i newid popeth yn ei hanes. Byddai'n beichiogi heb fod ganddi ŵr. Mewn rhyw ffordd oedd Dduw am gymryd meddiant o'i chorff hi. Be fyddai hynny'n ei wneud yn ei pherthynas i a Joseph? Oedd hi'm yn gwybod, a dyna ni'n darllen yn Mathew fod Joseph pan glywodd o wedi penderfynu, ei, hold on, wan, dwi'm yn mynd i dybriodi di. Be fyddai i theulu hi'n feddwl? Be fyddai pherthynasau? Be fyddai chymdogion hi'n feddwl? Fydde hi'n llawn gwarth sy'n nhw'n dod i wybod. A dyna deimlad cymaint ynglyn â'i gadael i Dduw ymyryd yn ei cynlluniau. Os ydy Dduw yn bod, yna ryw Dduw sydd am sbwylio'n hwyl ni ydy. A ganddo'r holl reolau mae mae'n disgwyl i ni i'w cadw a'i dilyn. Sbwyl sbort mawr yn y nefoedd sydd ddim am i ni fwynhau pethau ydy Dduw. Dyna'r syniad sy'n cael ei roi allan mor aml. A mae pobl grefyddol yn aml yn cael ei cyfleu yn y cyfryngau fel rhai chydig bach yn od, neu yn naif, neu'n bobl ddigalon iawn. Ond mae geiriau'r angel sy'n dod ati mor llawn o gysur. Henffech well, tydi yr hyn y rhoddodd Dduw ei ffafr iddi. Neu mae'r hen gyfeithiad yn dweud yr hon a gefaist ras. Rwan gras ydy rhodd garedig i rywun sydd ddim yn heiddi'r rhodd honno. A mae Gabriel yn dod at Maer ac yn deithi. Beth bynnag wyt ti wedi wneud, mae Dduw
eisiau rhoi rhôn nad wyt ti ddim yn heiddi i ti sy'n mynd i fod mor dda, mor werthfawr. Mae'r arglwydd gyda thi, meddwl wrth i. Mae Dyw efo ti. Nid Dyw yn erbyn di, nid Dyw yn gwylio, ond mae Dyw efo ti. Ochr yn ochr a ti. I ofalu amdana ti. Paid â gofyn i wedyn, meddwl fo. Paid â gofyn i mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Dyw. A wedyn mae'n dweud y peth rhyfeddol yma. Daw'r ysbryd glân arnat. A bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Ysbryd glân. Ysbryd sanctaidd. A da ni'n gallu meddwl am sancteiddrwydd weithiau yn herme bod mewn ysbyty efo'r holl disinfectant yn glanhau pob germ ac yn y blaen. Ond nid dyna di sancteiddrwydd yr ysbryd yn y Beibl. Ysbryd sydd am yn helpu ni, am yn puro ni, puro'n calonau, puro'n meddyliau, a gwylio drosto ni. Os oedd Dyw am newid i fywyd, i bywyd hi, i fwriad oedd gwneud daionydd i. A gwneud daioni trwy ddi. Doedd o'm yn addo byddai pethau'n gyfforddus iddi hi. Yn wir o fewn ychydig wythnosau, oedd hi'n mynd i fynd i'r deml i gyflwyno y baban Iesu yn ôl deddfe Israel efo Joseph. A dyma hi'n clywed geiriau ein ŵr, Simeon, yn proffwydo trywenu'r denau di gan gleddyf. Hynny di byddai dyddi yn dod pryd byddai'n gweld ei hanwyl fab. Wedi wrthod gan bobl ac yn hongian mewn cywilydd a phoen ar y groesbren y tu allan i Jerusalem. Ond trwy'r cyfan, roedd Dyw'n dod ati fel un fydde'n gwylio drosti drwy bob dim. Dyw da oedd hwn yn un o'i flaid hi ac nad oedd am wneud dim iddi, ond yr hyn fydde er lles a daioni iddi hi. Mae'n oes fel yn hoes ni, ydych chi'n gweld. Lle mae pawb am fod yn gyfforddus. Un peth sy'n aml yn dal pobl yn ôl rhag meddwl gormod am Dduw ydy'r syniad rywsut bod rhoi lle i Dduw yn ymbywyd yn mynd i gostio. Be fydd yn ffrindiau ni'n deud? Be fydd yn rhaid i mi roi i fyny er mwyn dilyn Dduw? Be fyddai'n golli allan arno trwy roi lle i Dduw yn fy mywyd? Ond Dyw da ydy hwn, mwy rhagorol nag y gallwn ni i ddychmygu. Dyw sydd o'n plaid ni. Ond nid un enw roddwyd am y ma fydde mair yn ei gael yw Emmanuel. Dyw gyda ni. Dyw nid fel teirn creulon, ond fel un ni'n gwared oddi wrth yn pechodau. Dyma Dyw roddodd drysor y nef ein mwyn ni. Nid arbedodd Dyw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth drosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sydd y gall beidio a rhoi pob peth i ni gyda gef. Mi welodd Mair fod Dyw yn dda. A dyna neges y caro ni'n bod ni gyd yn ei chymryd at yn calonau ni hefyd. Mae'n Dyw ni arglwydd y bydysawd, pen arglwydd, pob dim, yn Dduw da sydd yn dymuno bendithio wrth i fodd yn bendithio pobl. A felly, dyn ni'n dod at y trydydd pwynt. A mewn gwirionedd, os ydych chi am gofio un adnod, yr adnod yma dwi eisiau i chi gofio. Nath Mair ymateb mewn ffydd i Dduw trwy ddeud, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Chi'n gweld wrth ddarllen yr hanes. Sa'n ni'n rhoi'n hyn yn y lle y Mair. Efallai gallen ni feddwl, wel, dwi eisiau tynnu nôl. A dweud, na, mae gynnau nghynlluniau i fy hun. Dwi wedi dyweddio a Joseph. Mae bywyd wedi drefnu. Does dim byd yn mynd i sbwylio'r bywyd yma. Dwi ddim eisiau bod yn rhan o dy gynllun mawr di. Ffeindi ar rywun arall i wneud y waith. Ond nid felly ddaru hi ymateb. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di.
Ac wedi iddi ddeud hyn, dyma i'n mynd ffwrdd i weld i chyfnither Elizabeth, oedd hefyd yn disgwyl babi arbennig, disgwyl oedd hi'n mynd i fod yn fam i Ioan fy dyddiwr. A sut nas hon gyfarch mair, gwyn ei byd yr hon a gredodd y cyflawnid yr hyn elefarwyd wrth i gan yr arglwydd. Nath mair ymateb mewn ffydd. Nath i ddeud, ie, dyma fi. Fe ddododd ar un olwg yr hyn, dyn ni'n ddeud bob tro byddwn ni'n adrodd gweddi yr arglwydd. Gwneler dy ewyllus. Dyn ni'n gallu deud hyn oherwydd fod Duw yn dda. Ond un peth ydy deud gwneler dy ewyllus mewn gweddi efo criw o bobl eraill mewn capel. Peth cwbl wahanol ydy deud gwneler dy ewyllus pan maen nhw'n arwain ni ar hyd lwybr a dyn ni'n mynd gwybod be fydd y pen draw. Wyddai mae'r ddim beth oedd yn ei disgwyl. Mi brofodd lawenydd a rhyfeddod. Does ond rhaid meddwl am hanes y geni a'r bugeiliaid a'r doethion yn dod i'w gweld ac addoli'r bychan. Mi brofodd hefyd loes ac anawstere, gorfod ffoi rhag Herod a'i filwyr. Ac yna, flynyddoedd yn ddiwedd arach gweld ei mab yn hongian ar y groes mewn cywilydd a phoen. Ond fe fentrodd ar y llwybr mewn ffydd ac ufuddod. Flynyddoedd yn ddiwedd arach, fe ddododd un arall rhywbeth tebyg iawn i Mair. Mewn gardd o lewydd tu allan i furiau Jerusalem, fe welodd ei mab y llwybr oedd o'i flaen o. Llwybr oedd yn arwain at boen a thywyllwch mawr. Roedd ei dad Nefol yn gofyn iddo fo wynebu brad gan ei bobl ei hun, condemniad yr hyfeinwyr, a gofyd y groes lle oedd yn mynd i gymeryd yn beiau a dwy'n ei canlyniadau yn y tywyllwch ofnadwy hwnnw ar Galfaria. Ac yn yr ardd, a'i chwys fel dafnau o wael fe wyddiodd fy nhad, os yw'n bosibl bod i'r cwpan hwn fynd heibio i mi? Ond wedyn, fe ddododd o, nid fel y mynaf i, ond fel y mynid i. Fe ddododd o mewn gwirionedd fel dododd Mair, bydded i mi yn ôl dy air di. Gna'r hyn yr o ti yn ei ddymuno. Ac am i grist wisgo'r goron ddrain. Felly, dyn ni yn cael coron i'w gwisgo yn y nefoedd. Os newn ni ymddiried ynddo fo? Os newn ni gredu ynddo fo? A newn ni ymateb mewn ffydd fel y gnas mair? Hawdd iawn ydy tynnu'n ôl. Hawdd iawn ydy deud, o na, dim rwan, rhywbryd eto. Hawdd iawn ydy deud, arglwydd, galw rhywun arall. A mae Duw yn galw ni bore yma i roi'n ffydd ynddo fo. Ond yn galw ni bore yma i gredu yn yr un ddar i oedd anfon i'r byd i gymeryd yn beiau ar ei gefn ei hun. Mae'n galw ni i roi'n hynny'n ar lwybr sydd efallai mynd i fod yn anodd rŵan, ond llwybr sydd yn arwain at fywyd tragwyddol, gogoniad di ben draw a llawenydd di ddiwedd. A fentro ni roi yn ffydd. A fentro ni ddeud yn ein calon, os mae dyma sut yn wyt ti arglwydd, helpa fi ymateb mewn ffydd i'r cariad yr wyt ti wedi ei ddangos i mi. Gwrandwch eto ar eiriau mair. Dyma law forw yn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Cadwch chi'n unna, ddweud yr un peth y bore yma yn ein calon ni. Dyma ni arglwydd fel y gyrdyn ni. Gna yfo ni nôl fel wyt ti'n dymuno. Yn ôl da ddewyd, madden beie, achos dyn ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, o'n i'n meddwl bod ni'n canu efo'n gilydd cyn cloi. Emyn sy'n yn atgoffa ni o ryfeddod y ffaith fod Iesu wedi dod i'r byd er yn mwyn ni.
Ac wrth i chi ganu, meddyliwch, meddyliwch am efallai yng nghanol ansicrwydd yn dyddiau ni. Meddyliwch a fedrai roi'n ffydd yn hwn, beth bynnag sydd yn mynd i ddigwydd. Os ai'n sial neu os ai'n iach. Os fyddai mewn gwaith ar ddiwedd yr helynt yma neu a fyddai wedi colli'n gwaith. Helpa fi ymddiried yn y bugail yma sydd wedi dod i wylio drostau. Y bugail mwyn o'r neb a ddaeth i lawr i geisio ei braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Gobeithio i chi brofi bendith wrth i ni addoli efo yn gilydd y bore yma. Os da chi am gysylltu mae croeso chi wneud hynny trwy wefan Capel y Ffynnon.org a neu gwyliwch yn tudalen Facebook ni, tudalen Capel y Ffynnon, a bob dydd mae yna fyfyrdodau i fyny ar YouTube hefyd, gair o'r gell lle fyddai yn trafod gwahanol bethau. Felly, gadwch chi ni roi'n hynny'n eto yn nwylo Dyw wrth orffen yn hoedfa. Bod i Dyw lenwi'n calonau a chariatig ato wrth i ni ymddiried yn ei drigaredd a phrofi ei ras yn yn gwahodd ato ddydd ar ôl dydd. Amen. Shall these
Dyma sylfaen holl obeithion.